izinto ezincinci sendibuya isiqhelarha wena ndincutshe kule nto. Ubukrelekele bomfo obekufundisa. Kube kancinci uqhele. Kulungile. Ndijonga ke into endizayenza ngoku. Lo, kuqo. Kabamba. Uthi khona. Unadamsana kusonzakazana. Yemfondini, ngubani lo? Liqabana lami elitsha eluvelaphi. Dibana no Lefty no Sparks velaphi. Ulefty usebenza phaa ezantsi e-Eaton Bakery. USparks ngumechanic. Naye phaa ezantsi Ron Ray Motors. Oh, John madoda. Awuzange ukhwele isithuthuthi ngaphambili? Jeni mnikeni ichance madoda. Mina ke sibini nje. Mame lapha. Lo lewo ndima kanaxesha lothetha. Nto nje ndifuna uncedo. Benibangala ukuba ufuna ntoni? Ndive ngentakazana entsha exelenga e-Triangle Advertising. Igama layo ngu-Ethel. Mfondini kuthiwa imikahle. Uyaqonda mos lento endiyithethayo? Qoba ndikumamele. Uyazi? Ndineke ngayiqondile. Lo mntu intokazi zilandela yena, hayi mna. Kawume. Uthe ngubani igama lakhe? Ethel. Mfondini uyathathekisa. Engathi kanti ngulo Ethel uJoyce ebengixelela ngaye. Uthini ngoku? Hayi konje. Sixelele mfonini. Ndixelele. Hayi uJoyce ebekwanixelela nje ngo-Ethel ebefunda naye. Uphuma e-East Rand, uhlala apha ngoku. Ukuba inyani yonke into ayithethe ngaye, ukuba bendinguwe ngendinyathela ngobunono umfoka bawo. Utheni uJoyce kuwe? Sisiqwengi madoda. Intoni? Kwanga madoda. Uwaqwenga awashiye ezizijunqa. Sulibala uba uthetha no-Lefty Mfondini. Akomazi yakuze indikhabe noba sele ivelaphi. Hayi Nyansini, uyakwazi ukuphatha intombi. Ungathi andikuxelelanga mfoka bawo. Mamela, andifuni kucetshiswa xa kufika kwicala lamabhinqa. Phofu ke mandithi enkosi Bradaki. My pleasure, my boy. Bradaki, ndishiyekelwe idelivery enye. Emva koko uSparks uzawundisa eTriangle. Ungandinceda ngale delivery yokugqibela? Ndifuna ukufika pha ndi-right. Thetha novelaphi. Lo delivery yakho umnceda ukuba asiqhele esi sithuthuthi sakhe. Hayi, akumfuna ukuba ndiziqhelanise nesi sithuthuthi. Awasendincutshe siyahamba nje kakuhle. Thetha nje wena. Mfoka bawo uyindoda. Yile cake iya eplants galone service. Ilula kuyifumana idilesi velaphi. Iyakuthetha likhulu kum loo nto. Oh, zantle ezo ndaba ke kum. Nothumazangwa. Isale kahle madoda. Ke, hayi kulungile. Right, madoda. Uzobamba apha ke nansi. Nto ufuna ukuba yinansi. Oh, so bamba le. Fake lena ke. Qhube kakuhle. Oh, ungazikhathazwa nomntwana ncinca zokuma bona sendibuyincutshe kuyiqhubeni le nto ngoku. Awu nase. Hayi ke khangela ngoku. Lena izosuka kakuhle nje apha. Njengoba ndichazela-ke ndithi hayi man ndisekanjikele laa phondo phaya ndabona nantsi ipavement seyisiza kum nesi sithuthuthi yasinqobe sawabeni sagcwala indlela nje. Hey, ubanethamsanqa. Sonzakele isithuthuthi sakho. Kosonceda Sparks usilungise phambi kokuba
uhlube kunyana orange bazibona kunye nobradakhe khawundixeleleke ngubani oza kundihlawula mna awuzawuhlalwa ndim nginceda usithatha uhambe naso kule mpela veki hayi ndakuzama wena ngakho konke ndinakho ukuba ngomvulo sona uthumana hayi ungumhlobo nyani Sparks hayi kulungile ndakudibana nawe ngomvuleba okay hayi nkosi bye hayi wadoda lefty u-FL akalunganga uthini ukho yaye uthe nca emva kwam hamba engekaniboni suka sidume nje njalo fondini ungaphaya umecani kwakho velaphi ndincede velaphi jakanyela wena nguvelaphi dala ngisiva ngawe baleka velaphi baleka uza kumunyubela ichebesho baleka izasithandwa ndim u-FL hayi ikeyiki yami yintoni velaphi kwenzeka ntoni hayi mandithini utheni ucuma zantoni zana ndini ucuma zantoni kabongwala ndingicela mntu bani ngapha ndifike umntu betheni awubhadlala phuma velaphi uphi ubani uvelaphi hayi khange azapha ndiyamazi bulapha khange ndimbone akekho oko yodivarisha badlangisa tyhini ngoku mntu ndibaaayintoni ungathiyekile tyhini sundidyasela mani yakamne uqhubeka ntoni apha imakancinhlekazi ndiyathemba sikho isizathu sale nqwabanqwaba bradaki ngokuqinisekileyo mhlekazi qhuba ndimamele velaphi qhuba umhlekazi umamele hayi mhlekazi ngu-FL lo ungena pha isiketi sakhe singangena pha khanmini ndicinga uba ke ngoku singabuyela emsebenzini nina nibabini ndifuna undibone eofisini yam Oh yebo tata. Velaphi kane zangu kuye ebhankini usimali eveki hayi mhlekazi bradaki kuzofuneka ubonise uvelaphi into eyenziwayo ebhankini kulungile mhlekazi azama ungibonisa
Nikhawuleze ibhanki yavala ngoku. Xesha likho. Mhlekazi. Eke Joyce. Nomzana Hlubi, kujini waseRice Easy. Uthi bafanele ukuvavanya intengiso yentsha esibenzele yona ngo6:30. Kodwa ke khange bayifumane lo tape. Uthi kutheni? Sibayithumele leveki phelayo. Bideliver ndim mhlekazi. Ndikhulula kakuhle. Joyce, khane ngithethe naye ngokwami. Kulungile. Hello Jean. I-rice izisiyidilive kule veki phelileyo. Nansi ikopi yayo. Oh, kame kancinci nje komzuzwana. Bathi khange bayifumane. Kwaye i-managing directors zazo zonke i-supermarkets zizawuba phaya namhlanje ngo-6 ukuzojonga le ad. Awu! I-messengers zethu inoba zibhatyazile kwakhona. Brother ke Ndihambisile mhlekazi. baxela bangafumana le kopi ke. Jean, sinayo enye ikopi apha. Zawuthumela i-messenger yethu nayo ngoku. Ndiyakuthembisa izawufika apho phambi ko5:30. Kulungile Jean. Nanso ke. Mamela apha ke Velaphi. Khawuleza use le ad e-Rice Easy. Iyafuneka ngokukhawuleza phambi ko5:30. Ngesithuthuthu. Ewe. Brataki, sofuneka uye wedwa ebhankini. Ingxowa ziphelile. Nansi imali. Mhlekazi. Asana. Hamba umele ntoni? Kulungile mhlekazi. Velaphi? Mhlekazi. Ungabhatyazi kwakhona. Hayi mhlekazi. Brataki, ndinengxaki apha. Thetha mfondini ixesha liqatshwe nje. Anasithuthuthu. Jukuthi. Hayi sidibene nengozi wena. Sinqobene nepavement. Oh Velaphi. Sonakele kangana. Aw hayi uSparks usithathile uyasilungisa kule mpela veki. Siza kuthini ke ngoku Brataki? Kwathi ndle mathambe engqondo. Xesha ngo3. Bhanka ivala ngo3:30. Again. Le tape ifuneke Rice Easy 5:30. Masiqale ebhankini sishiyele imali emva koko si-Rice Easy. Lula. Phofu xa ucinga sizawuphumelela. Velaphi. Kudala sichatshazelwa zimeko ezilolu hlobo sizoyisa man. Sambe. Wena ubagcina apha ndiyeza ngoku. Awu, ngexesha. Phantsi wena. Ikumani wena? Khona. Khona. Phantsi. Shit. Go, panas. Ay, brother. Aw, ngexesha. Sana le.
Chapha nale. Ansike le bhanka sibhanga kuyo mfonini. Asambe. Jonge nje yonke into endiyenzayo siyabona. Hey, madoda. Hayi kuphawula ke sifona imali sisebenzisa. Mina hamba khona. Ciao amico. Come listen, please, I need the one piece of information because I've lost the It's a little address is around here somewhere, please. No, No, eh? What do you look at that? Look here, look here. Oh, I don't need you. Okay, man. Wenzeka ntoni ba? Masibalandele. Wena amapolisi abasemva kwawo. Konto endizayenza manifundini. Nawe ngokwakho ungashukumi. Kholele man sinenze into zangiqhubhe kangaka. Mfonini hayi man. Ngitheni kuwe? Hayi ngana shawashukumi. Hayi man. Shokile, ungashukumi nawe ngijilo kuwe. Jilo kuwe. Hey! Ande kai bro. Kuwe ndona. Nendekahle madoda. Nina ndinifumene. Oh, velaphi. Ibingesithu nobangela. Ukudeposita imali. Ukwenza delivery qha into bezinicela. Nina nabomama nizifake zwapha kule ngcwabangcwaba. Hayi nisidanisile madoda. Yintoni le? Andikholwa lento. Usuku ndicela ba yila ethe easy rise le? Yebo yiyo ke le. Ngexesha ke besinasika phakathi kufika labantu. Uqhubeke ntoni? Kutheni njena? Hayi khuluma. Lento besiyo ngoba Hayi. Mnumzane Jim. Udeke ngalandela. Mnumzane ahluli nguJean waseRice Easy. Uthi tape bayifumene. Ucela uxolo baba kuqeda inkathazweni. Oh. Ke. Hayi ke yonke into ngilungisiwe.
Martin, ndizawuya ngokwami ebhankini. Hayi kulungile ke. Mhlekazi, ngemali. Ukona nje into encinci mhlekazi. Ncinanana nje. Ningathini ukushiya ibhokisi yemali epavement-ini? Niyabona nina nomabini ukuba la mali ayikho phaya izabakhosa ngokwena abasebenzi ngempela nyanga. Hawu mhlekazi. Usathini lamadoda? Nkathazo. Ndizawudubula mhlekazi. Uyabona kwanansi? Hayi manje yami. Imali yami. Kondathe hayi ayikho udala itshayile ngena igoduka phama nisifake kwenye inkathazo Khawutsho phofa kaqumbaka. yo uhlwile untshingi nina nicinga ntoni ephansi ukuvalelwa ngenxa yenu nje hayi hambani Babona kana namhlanje yona mina singasazifaka inyaka ngayo. Ungakhathazeki siyagoduka. Velaphi? Brataki, niyasiphendulela nithini ke ngalena into? Nje wena nomhlekazi yakho sijika kwethu uba wena uzajikela kwela cala safika ngokubhaka upaki. Velaphi ivile ngani maphoka kamudumo